ngasi Peruk Kangshu ga adagi Peruk champut ka su sidagi tawjarage chanabako ado si Peruk se tongana phucharani aduga ren Peruk Kangshu tawbada kai kai change habdo Peruk ne adagi Peruk sidang phucharage aduga sida morok ka adagi hawai mangan maruga sidi horen phutta bido ina ngaujarage kangna aduga nga yaiba mukanga kha lawjare siga aduga ngari siga tongan tawraga horen phucharage si Peruk phutpa loire ado Peruk si sida leire phutlaga ko maje aina machum kano sumtokhraga mahi sumtokhraga soiraga thamjare ado sina ngasai mangan do adu kemna thau yaudana taw ngaure aduga morok tuga takhaijare aduga ngari ngan bane adagi si mukanga kai ga se aina kano tawjare roasted tawjare ngaujare ko aduga thumjiga to khairaga Peruk surage hoji Peruk Kangshu tawjarage ko hana de si soiraga leijare doiduda ye hoji ngari ga thumga se morok ti metre kai gino di morok se ina Peruk se champu chaning bagi magi mahi do ada morok nganjadrawa morok se kem noina ngauraga hapsare duga sida ai ngari angan ba hapsare duga si ngari siga thumjiga noibirani duga ai ano tawrage Peruk Kangshu se ko yam phaba pone Peruk se do sabadi yam toina phangdaba duga si ngari se messenger sida duga saigi morok yaugi ba kaino do adu itu zo messenger ani Jik loi jare sida duga nga sina horen kem kem launa ba mathak to ina sai salage ko ti Peruk Kangshu loire da maroi merang khoi hapa dum sayarani na pak pi kai ka hapsarage si loi jare Peruk Kangshu si nga se hoji hapsarage makok loi lokthok jare ko nga se duga mai masa se khara sana thudek piraga yamnadi to hen banatabo ko aduna ataraga smaina hapsarage si smaina khara hapasina horen Kangshu dam hawba hele si loi sanjare sida du horen saram dai da magi maroi mana ke ka du dei hapaga ucharage Peruk Kangshu to bu loi jare hoji aduga Peruk mahi su lei jare aduna Peruk Kangshu ji ka sogri thongjare adu duga tawraga ngasi di ngasi gi injang ja du hena sajarage duga Peruk mahi jina thakjarage